Pasal yang ke-11. Dua saksi Allah. Kemudian aku diberi sebatang tongkat yang kelihatan seperti kayu pengukur. Lalu seorang berkata, "Bangkitlah, ukur bait Allah dan mazbah, serta hitunglah orang yang beribadat di situ. Tetapi jangan ukur halaman di luar, karena bahagian itu telah diberikan kepada orang bangsa asing. Mereka akan melanyak kota suci selama 42 bulan. Aku akan memberikan kuasa kepada 2 orang saksiku, dan mereka akan bernubuat selama 1260 hari dengan memakai kain kabung. Inilah 2 pokok zaitun dan 2 kaki pelita yang berdiri di hadapan Tuhan alam semesta. Jika sesiapa hendak mencederakan mereka, api akan keluar dari mulut mereka dan menghanguskan musuh mereka itu. Orang yang hendak mencederakan mereka itu mesti dibunuh sedemikian. Mereka mempunyai kuasa menutup langit supaya hujan tidak turun sepanjang masa mereka bernubuat. Mereka berkuasa atas air dan dapat menukarkannya menjadi darah. Mereka juga berupaya menimpahkan pelbagai wabak penyakit ke atas bumi sekerap yang dikehendaki mereka. Setelah mereka selesai membuat kesaksian, binatang buas dari dalam jurang itu akan memerangi, menewaskan dan membunuh mereka. Mayat mereka akan bergelimpang di jalan raya kota agung yang dari segi rohani disebut Sodom dan Mesir, yaitu kota tempat Tuhan mereka disalib. Orang dari pelbagai kaum, suku, bahasa dan bangsa akan melihat mayat mereka selama 3 hari setengah dan tidak membenarkan mereka dikuburkan. Penghuni bumi ini akan bergembira, berpesta dan berkirim-kiriman hadiah, karena kedua-dua nabi itu telah menyiksa mereka yang tinggal di bumi. Selepas 3 hari setengah, roh hayat daripada Allah memasuki mereka, lalu mereka bangkit berdiri. Sekalian yang melihatnya amat ketakutan. Kedua-dua nabi itu mendengar suara lantang dari langit berkata, "Naiklah ke sini." Lalu mereka naik ke langit di dalam awan, di hadapan mata musuh mereka. Pada ketika itu terjadilah gempa bumi yang dahsyat, memusnahkan 1/10 kota itu. 7.000 orang terbunuh dalam gempa itu. Mereka yang masih hidup sungguh takut, lalu memuliakan Allah yang berada di surga. Bencana kedua telah berlalu. Ketahuilah, bencana ketiga akan segera menyusul. Kemudian malaikat ketujuh meniup sangka kalanya. Suara-suara lantang di surga berkata, "Segala kerajaan di dunia ini telah menjadi kerajaan Tuhan kita dan kerajaan Kristusnya, dan Dia akan memerintah selama-lamanya." 24 tua-tua yang menghadap Allah yang bersemayam di atas takhta itu sujud menyembah Allah sambil berkata, "Kami bersyukur kepadamu, ya Tuhan, Allah Maha Kuasa, yang ada sekarang, yang ada dahulu, dan yang akan datang. Kerana Engkau telah melaksanakan kuasamu yang besar, lalu memerintah. Bangsa-bangsa asing marah, maka datanglah kemurkaanmu, dan masanya untuk orang mati dihakimi. Dan Engkau memberi ganjaran kepada hamba-hambamu, para nabi dan orang saleh, serta manusia kecil dan besar yang takut akan namamu. Dan Engkau membinasakan mereka yang membinasakan bumi." Kemudian bait Allah dibuka di surga, dan kelihatanlah tabut perjanjiannya, diiringi kilat pelbagai suara guru, gempa bumi dan hujan batu yang dahsyat. Pasal yang ke-12. Perempuan dan naga. Suatu tanda besar kelihatan di langit. Seorang perempuan yang berpakaian matahari, bulan di bawah kakinya, dan sebuah mahkota 12 bintang terkalung menghiasi kepalanya. Dia sedang hamil dan sudah sampai waktunya untuk melahirkan anak. Maka dia berteriak kesakitan. Lantas suatu tanda muncul di langit. Seekor naga merah yang amat besar, berkepala 7 dan bertanduk 10. Dan di atas kepalanya ada 7 mahkota. Naga itu mengheret sepertiga bintang di langit dengan ekornya dan menghumbankannya ke bumi. Ia menunggu di hadapan perempuan yang hendak bersalin untuk menelan anaknya sebaik-baik dia lahir. Kemudian perempuan itu melahirkan seorang anak lelaki
yang akan memerintah segala bangsa dengan tombak besi. Dan anak itu dibawa ke hadirat Allah dan taktanya. Perempuan itu lari ke gurun, ke tempat yang memang ditentukan Allah untuknya. Dia dijaga di situ selama 1260 hari. Naga dikalahkan. Kemudian perang tercetus di surga. Mikael dengan malaikat-malaikatnya berperang dengan naga dan malaikat-malaikatnya. Naga itu tewas dalam peperangan. Ia dan malaikat-malaikatnya tidak dibenarkan tinggal di surga lagi. Dengan demikian tersingkirlah naga besar itu, ular purba yang bernama Iblis atau Satan, yang memperdaya umat manusia. Ia dan semua malaikatnya dibuang ke bumi. Nyanyian kemenangan. Kemudian aku mendengar suara lantang berkata di surga, "Sekarang penyelamatan, kekuatan kerajaan Allah kita dan kuasa Kristusnya telah tiba, karena penuduh saudara-saudara kita yang telah menuduh mereka siang malam di hadapan Allah kita telah disingkirkan. Mereka telah menumpaskannya dengan darah anak domba dan dengan kata-kata kesaksian mereka, dan mereka tidak menyayangi nyawa sendiri hingga mati. Oleh itu, bergembiralah wahai surga dan kamu semua yang tinggal di dalamnya. Tetapi, malanglah penduduk bumi dan laut. Iblis telah turun kepadamu dalam keadaan sangat berang karena ia tahu masanya sudah singkat." Naga memburu perempuan. Apabila naga itu sadar ia telah dibuang ke bumi, ia pun memburu perempuan yang melahirkan anak lelaki itu. Tetapi perempuan itu diberi sepasang sayap helang besar untuk terbang ke tempatnya di gurun. Di situ dia dijaga selama 3 tahun setengah jauh dari mata naga itu. Naga itu menyemburkan air dari mulutnya seperti air bah untuk menghanyutkan perempuan itu. Tetapi bumi membantu perempuan itu dengan membuka mulutnya dan menelan air bah yang disemburkan oleh naga itu. Naga itu amat marah terhadap perempuan itu, lalu pergi memerangi anak-anaknya yang lain, yang taat kepada perintah Allah dan mempunyai kesaksian Yesus Kristus. Pasal 13. Binatang muncul dari dalam laut. Kemudian naga itu berdiri di atas pasir di tepi laut. Aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut, bertanduk 10, berkepala 7. Di setiap tanduk terletak mahkota dan di setiap kepala tertulis nama kufur. Binatang itu kelihatan seperti harimau bintang, tetapi kakinya seperti kaki beruang dan mulutnya seperti mulut singa. Naga itu memberi binatang itu kuasa dan taktanya serta kekuasaan yang besar. Di salah satu kepala binatang itu terdapat seolah-olah seperti luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikut binatang itu. Mereka menyembah naga yang telah memberikan kekuasaannya kepada binatang itu, dan mereka menyembah binatang itu sambil berkata, "Siapakah yang setanding dengan binatang ini? Siapakah yang dapat memeranginya?" Binatang itu diberi mulut untuk melafazkan hal-hal besar dan kufur, serta diberi kekuasaan melakukannya selama 42 bulan. Ia pun membuka mulutnya lalu mengkufuri Allah, nama Allah, tempat kediaman Allah bersemayam dan semua penghuni surga. Binatang itu dibenarkan memerangi dan menewaskan orang salib, serta diberi kekuasaan ke atas semua suku, kaum, bahasa, dan bangsa. Binatang itu akan disembah oleh setiap orang di bumi yang sejak dunia dicipta namanya tidak tersenarai di dalam kitab hidup milik anak domba yang telah disembelih. Sesiapa yang bertelinga, dengarlah. Orang yang harus ditawan pasti akan ditawan kelak. Orang yang harus dibunuh dengan pedang pasti akan dibunuh dengan pedang juga. Yang dituntut di sini ialah ketabahan dan iman orang salib. Binatang yang keluar dari dalam bumi. Kemudian aku melihat seekor lagi binatang buas muncul dari bumi, bertanduk 2 seperti anak domba dan bertutur seperti naga. Binatang kedua itu menjalankan segala kekuasaan binatang pertama di hadapannya.
dan menyuruh bumi serta semua penghuninya menyembah binatang yang telah sembuh daripada luka parah yang membawa maut itu. Binatang kedua itu mengadakan beberapa tanda yang hebat, termasuk menurunkan api dari langit ke atas bumi di hadapan umat manusia. Dengan tanda-tanda yang dapat diadakannya di hadapan binatang pertama itu, binatang kedua memperdaya sekalian penghuni bumi dan menyuruh mereka membuat patung binatang yang dilukai pedang namun tetap hidup. Binatang kedua itu diberi kuasa untuk meniupkan nyawa ke dalam patung binatang pertama itu, supaya patung itu dapat berkata-kata dan menyebabkan semua yang enggan menyembahnya dibunuh. Ia memaksa semua manusia, kecil, besar, kaya, miskin, orang merdeka dan hamba abdi, menerima suatu tanda pada tangan kanan atau dahi, dan seorang pun tidak dibenarkan berjual beli kecuali ada padanya tanda atau nama binatang buas itu, atau angka namanya. Yang dituntut di sini ialah kebijaksanaan. Sesiapa yang mengerti, kirakanlah angka binatang itu, kerana angka itu angka seorang manusia, dan angka itu 666. Pasal 14. Anak domba dan pengikutnya. Kemudian tiba-tiba aku melihat anak domba berdiri di puncak gunung Sion, dan bersama-samanya 144.000 orang dengan namanya dan nama bapanya tertulis di atas dahi mereka. Aku mendengar suara dari surga, seperti bunyi air menderu, dan seperti bunyi guru yang kuat, dan suara yang kudengar itu seperti bunyi daripada pemain-pemain memetik kecapi. Mereka menyanyikan suatu nyanyian yang terasa baru di hadapan takhta, 4 makhluk dan para tua-tua. Tiada siapapun dapat mempelajari nyanyian itu kecuali 144.000 orang yang ditebus dari bumi. Mereka ini tidak pernah menajiskan diri dengan perempuan kerana mereka menjaga kesucian mereka. Mereka mengikut anak domba ke mana-mana dia pergi. Mereka telah ditebus daripada kalangan manusia sebagai persembahan hasil pertama bagi Allah dan anak domba. Mulut mereka tiada kata-kata bohong dan mereka tiada cacat celah. 3 malaikat. Kemudian aku melihat satu lagi malaikat terbang di tengah langit, membawa Injil yang kekal untuk disampaikan kepada penghuni bumi dan kepada setiap bangsa, suku, bahasa, dan kaum. Katanya dengan suara lantang, "Takutilah Allah dan muliakan Dia, kerana sudahlah sampai saat penghakimannya, dan sembahlah Dia yang menjadikan langit dan bumi, laut dan mata air." Satu lagi malaikat mengikutnya sambil berkata, "Babel telah runtuh, telah runtuh. Kota yang besar itu telah memberi semua bangsa minum air anggur kemurkaan Allah terhadap pencabulan mereka." Mereka diikut oleh satu lagi malaikat yang berkata dengan suara lantang, "Jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya dan menerima tandanya di atas dahi atau tangan, dia juga akan minum air anggur kemurkaan Allah yang dituangkan tanpa ditambah air ke dalam cawan murkanya itu. Dia akan dikenakan azab api dan berlerang di hadapan para malaikat yang suci dan di hadapan anak domba. Asap api yang menyiksa mereka itu akan naik berkepul-kepul selama-lamanya. Mereka tidak akan berehat siang malam, kerana mereka menyembah binatang itu dan patungnya serta menerima tanda namanya. Yang dituntut di sini ialah ketabahan orang saleh yang mengikut perintah Allah serta beriman kepada Yesus. Aku mendengar suara dari surga berkata, "Tuliskanlah, dari saat ini diberkatilah semua orang yang mati dalam Tuhan." "Yah," kata Roh, "supaya mereka dapat berehat daripada penat lelah dan hasil usaha mereka menyertai mereka." Tuaian di bumi. Tiba-tiba aku melihat awan putih dan di atasnya duduk seorang yang rupanya seperti anak manusia, bermahkota emas dan memegang sabit yang tajam. Muncul satu lagi malaikat dari bait suci sambil berseru lantang kepada dia yang duduk di atas awan, "Gunakanlah sabitmu, tuailah,
karena sudah sampai waktunya engkau menuai. Tuaian dunia sudah masak. Lalu dia yang duduk di atas awan itu menghayunkan sabitnya ke atas bumi, dan bumi pun dituai. Kemudian satu lagi malaikat keluar dari bait suci yang di surga, juga membawa sabit tajam. Menyusul pula malaikat lain yang keluar dari mazbah dan menguasai api, sambil berseru nyaring kepada yang memegang sabit tajam, "Gunakanlah sabitmu yang tajam itu, kumpulkanlah segala gugusan anggur di bumi, karena anggurnya sudah cukup masak." Maka malaikat itu menggunakan sabitnya untuk mengumpulkan gugusan anggur di bumi. Dimasukkannya ke dalam pengirik kemurkaan Allah. Pengirik itu diinjak di luar kota, lalu darah mengalir keluar, setinggi kekang kuda dan sejauh 200 batu. Pasal yang ke-15. Nyanyian mereka yang menang. Aku melihat pula di langit suatu tanda lagi yang besar dan ajaib, yaitu 7 malaikat membawa 7 wabak terakhir, maka dengannya selesailah kemurkaan Allah. Kulihat seakan-akan lautan kaca bercampur api. Mereka yang menang menghadapi dugaan binatang itu, patungnya, tandanya, dan angka namanya, berdiri di atas laut kaca itu memegang kecapi Allah. Mereka menyanyikan nyanyian Musa, hamba Allah, dan nyanyian anak domba. Agung dan ajaib pekerjaanmu, Tuhan Allah Maha Kuasa. Benar dan adil setiap jalanmu, ya Raja segala bangsa. Siapakah yang tidak takut kepadamu, ya Tuhan, dan memuliakan namamu? Kerana hanya Engkaulah yang maha suci, semua bangsa akan datang dan sujud menyembahmu, kerana penghakimanmu telah ternyata. Setelah itu aku melihat pula dan ternampak bait suci di dalam kemah kesaksian di surga terbuka. Dari bait suci itu keluarlah 7 malaikat yang membawa 7 wabak itu, berpakaian linen yang bersih dan berseri-seri. Dada mereka dililiti pending emas. Kemudian satu daripada 4 makhluk itu memberi 7 malaikat itu 7 mangkuk emas yang dipenuhi kemurkaan Allah yang hidup selama-lamanya. Bait suci dipenuhi asap daripada kemuliaan Allah dan kuasanya, dan tiada siapa dapat memasukinya hingga 7 wabak yang dibawa oleh 7 malaikat itu selesai.